Moien, mäin Numm ass Jérôme Lulling an haut stellen ech iech meng nei Internetsäit exercice.lu vir. Do fannt der interaktiv Exercicer fir Lëtzebuergesch ze léieren. Hei ass elo e Beispill fir Zifferen an Zuelen ze léieren. Dann hutt der hei Biller an hei hutt der den Text an da musst der déi matenaner kombinéieren. Hei ass zum Beispill d'Null, dann hutt der hei den Text a schonn ass se fort. Hei hu mer d'3 an da verschwënnt d'Bild mat der 3. Ech kann awer och e Feeler maachen, zum Beispill hei 15, da setzen ech déi zesumme mat 22, da gesitt der, dat blockéiert, da kënnt der erëm ausernaner maachen. A wou ass den 22? Néierens. Ah, do ass den 22. Dann hu mer hei 38, 12, 64, 50, 76, 100. Genial, alles richteg. Da kënnt der iech esou ameséieren alles zesummen ze setzen an dann ass den Exercice fäerdeg. Wéi gesot, op exercice.lu fannt der nach vill méi sou Exercicer, och mat Iwwersetzung, Franséisch, Englesch, fir de Vokabular ze trainéieren. Och Grammaires-Exercicer mat Lückentext. Dat ass alles gemaach mat Learning Apps an dir fannt dat op exercice.lu. Villmools Merci, au revoir.